Dwi'n gwybod rwan a o'i bach oedd cael bai. Oedd o'n persychu ac yn crio trwy'r nos, gadwodd o bawb yn y tŷ'n effro bechod. Di dal anwyd dwi'n meddwl. Ond ia, fo geith bai gan dad fod wedi cysgu'n hwyrach na'r arfer ac ar frys gadael tŷ ben bora. Traedd y ffrindiau i gyd yn pasio tŷ ar y ffordd i'r chwarel nath effro ni gyd. Lot o sgidiau hwyl yn siwm yn pasio'r ffenas ddigon i ddeffro unrhyw un. Fatha haid o eliffant, ond achos bod o ar frys i fynd i waith a di anhofio hwn, mae o ddim yn gwneud i ar frys i fynd i'r ysgol, fyw i fi fod yn hwyr chwaith. Mae'n Oriawr boced del dydy. Mae hi bob tro yn y bocs bras ma er mwyn cadw'n saff yn y chwarel. Dwi'n gwybod os gan bawb bocs special fel ma, ond dwi'n meddwl o bwysig achos mae'n cael Oriawr yn y chwarel yn ofnadwy o bwysig meddwl dad a taid. Mae'r ddau yn gweithio yn y chwarel. Dyma fras i gyd yn amlwg. Sbiwch, mae yna wydyr tew ar ffrynt er mwyn gallu gweld yr Oriawr a faint gloch di. A mae yna lhei roi llinyn drwy'r bocs fel mae dad yn gwneud er mwyn gallu gwisgo hi rownd canol. Mae'r holl beth reit trwm te. Reit trwm a saff fel bod dim byd yn digwydd i'r Oriawr tra mae'r dynion yn gweithio yn y chwarel. Mae rhaid i bawb cael rhyw fath o Oriawr yn y chwarel, achos mae pawb yn gwybod yn union pryd fydd y blast yn digwydd. Bang mawr ydy'r blast. Bang peryg sy'n gwneud i'r gerrig fawr falu'n gerrig llai. Mae yn gwybod yn union pryd fydd y blast yn digwydd, er mwyn gallu fynd i fochel, mynd i rwle saff fel bod o'n brifo a cael ei hitio gan garreg. Mae yna chwiban uchel fel rhybydd cyn bob blast, ond eich fysa dad rhy bell i ddod o hyd i rwle saff mewn pryd. Felly mae'n bwysig ofnadwy cael Oriawr yn y chwarel i cadw pawb yn saff. I gadw pawb yn saff ac i cadw pawb ar amser, well i fi rhedeg holl ffordd rwan at dad cyn iddo gyrraedd y Graig neu byth cyrraedd yr ysgol mewn pryd.